မြန်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးသူတက္ကသိုလ်နေလေးအောင်ချစ်တာထားတယ်တိုင်းကရိုရဲ့ရုပ်ပုံလွှမ်းဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့ခန်းစာလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မစ်စင်မြားခန်းစားနာစင်ပေးကြပါအောင်ရှင် ကြံစီမောင်းခေါင်းထောက်မိတယ်ဟုတ်တယ်တထဲမင်းတို့ခေါင်မှာဒီတခွာလှူလေတထဲမင်းတို့ခေါင်မှာသူကဝင်ခိုးတာမသိပါဘူးကျွတ်တော့ကကျွတ်တော့ခေါင်ထဲကိုဝင်တယ်လို့မထင်ဘူးတခြားခေါင်ထဲဝင်တယ်လို့ထင်ထားတာမဟုတ်ပါဘူးတထဲမင်းတို့ခေါင်ဝင်လာတာပါဒီတော့မှတက်ခုကပန်ရှင်ကဝင်ပြောတယ်ကဲကဲ ပြပြပုံနဲ့ပြောစမ်းပါအစားအနေပြီးတော့စပြောကြီးမိကခြံခြားရဲ့လက်မှန်ကိုဝစားတစ်ခုနဲ့စီနောင်ပေးတယ်တန်ရကိုအစစ်ချမကြည့်ရသေးမီသွေးမလွန်စင်ရွတ်ပတ်တီကိုစီတာပေးခြင်းပဲခြံခြားစတင်ပြောတယ်ကျမလူချင်းတုံးမှာတန့်ရှင်လို့ဖို့အပေါ်တက်လာတာအပေါ်တန်းမှာတက်ခုတဲ့သူတွေများတယ်လေဒါကြောင့်မို့ပါဟောဒီတထေမီရဲ့အခန်းချုပ်ကြောက်တော့လူတယောက်ပြတိပြရာနဲ့တွေ့ရတယ် ဒီလူကခေါင်းထဲကိုချောက်ကြည့်နေတယ်ကျမတက်လာတာ तू မတွေ့ဘူးနောက်တော့တထေမင်းတို့ခေါင်ဖွင့်တယ်ကျမလည်းရှင်ပါလို့မလို့လဲဆိုပြီးတော့ကပ်မိတော့ तू လက်သွားတယ်ကျမပောက်ကြည့်ပြီးတော့ဓာတ်ထုတ်ပြီးတော့ချင်းချောက်တယ်ကျမကိုအတန်မထွက်နဲ့ပေါ့ဒီတော့နေရာဝင်ပြီးတော့လုံယောပဲလားတဲခုကန်ပိုင်ချင်ရမေးတာဟုတ်တယ်လုံယောဆိုပါတော့တခိုးတခိုးလို့ဆိုပြီးတော့ပါဇက်လဲអော်တယ် तू ကကျမကျမလာလွတ်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာတင်သူဒါနဲ့တွတ်တာနောက်ပြီးတော့သူလည်းထွက်ပြေးတယ်တော်သေးတာပေါ့နင်းလက်မအောင်ပဲဒီလိုလူပြညာဆိုရင်တော့မလွယ်ဘူးကဲတထေမင်းသူ့ကိုဆက်ကုပ်ပေးမယ်မဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျားတို့သွားနိုင်ပြီသူ့ကိုကျုပ်တို့ပဲဆက်တဲ့ပေးမယ်ကျန်စီမုံတဲခုကန်ပိုင်ရှင်ကိုအလိုမရှိတော့လို့နှင်ထုတ်ဖြစ်တယ် အခန်းထဲကိုကျန်စီမဝင်ကြည့်တော့ချီရလဲရမပြတ်တွေ့ရတယ်တခုကအခန်းထဲကိုဝင်ချခွင့်မရခင်မှာခြံချားတွေ့လိုက်ပုံရတယ်အေးသူဝင်ဖို့တကားဖွင့်နေတော့လူမိသွားတာပဲသူ့ကိုဟိုအမကြီးကဝင်လုံးတာဖြစ်မယ်ဆန်းချီအဝင်ပြောတယ်ချင်းတန်ရဆဲကြောပြီးမှဆဲထဲရမယ်လူလေးရေမမေ့ကိုရှင်းနေနေခတ်ပေးအတိစိတ်တည်းရှိတဲ့ခြံချားကိုကျေးဇူးတင်မိတယ် ဒါကြောင့်မို့သူတို့စေတနာပါစွာနဲ့ကုပ်ပေးတယ်။ตาရေမိအင်းကိုထွန်းစမ်းမအောင်အလေးအောင်အားနဲ့လုံလို့ဘာမှအုံးမတွေ့ရဘူး။ကျင်းအီးမေစမ်းချရောက်ပြောတယ်။စမ်းချရမှာကျင်းအီးမေပေးတဲ့မိတ်တိုင်းပဲမိထုံးညှိတယ်။အလေးအောင်မှာခန်းထဲမှာလင်းထိန်သွားတယ်။ကျင်းအီးမေခြံချာကိုကူမှတတိထားပြီးတော့ကြည့်မိတယ်။ကြည့်မိတဲ့တခဏမှာသူမရဲ့မျက်လုံးဆုံးပြူးကျက်သွားတယ်။အံ့ဩရှင်ကြီးစွာနဲ့မေးမိတယ်။
ตุมาจีเมโกเตชาจิบิจีจิมตุเลหิจมานะเมอปลอลุบิรอเตยาดาเลจีเมทั่วกะจามาตริยาบิรอตุเมญนามาผัดหาเดชุ่มเหมียวเปเผาะผิดเดทีมาจิซามาวงาปะตุเลลุหิจีเมลิซุนจีเมโกวันตาอาจาทาผัดเดจีเมกะจันซิมงปันแลบิรออะกูลิซุนโกมัมมิเดมะหุล่ะจาดอจาแกบิสะงานิจีเมียรองชิบิเล จันซีมงลิซุนก้าวซอมามิเดตูฮาจีเมเนซาติงซงเกซินฮาจีเมโกลิซุนมาโลทิมาแคบิรอลิซุนโกรอจีเมโลทิมามาแคเดจันซีมงลิซุนโกตวยาโลวันตาบาเดนิซันบาวคะมยาเบกาเนบลูต้านเปมิวยอกละดาเลจีเมเนลิซุนโนเยซาติชัจจุยฮูโฮเมหวันเนต้านเปมิวมาแมนทองชีบิรอกวาละเน บลัวนี่ภิรบลูลิซุงกาต้านเปมิวโกยောက်ละเลมติวจม่ะเลกันซัสเสียเยสีมันจัดไดกะเปลละแคยาดาบอชิชินโนอะเลบลูกานี่ภิรดิโอยောက်เนียดาเลจม่ะรอดิตะตะจี้เมโกเปียนมะตวยาดอบูโลถิเนดาแมนบ้องท้องจีวีเดติเนียมาเปียนตวยาดอจม่ะอะยังโกอั่นออลุมซ้องไนโดดาทาเนียเผ่กอซ้องตวาบิจี้เม
cho ai chỉ nói chuyện nào xài bà quê. Ở cụ, thôi vậy cái mình xin đỡ bố, lười ông mà rồi, miếng làm chắc gì lại trả bì, tự vào luôn, còn đó để số bà đó quê, lù đòn miếng nhà lề tự xong trả nhà đấy, mà chẳng tao lâu bé. Trả nhà đã xem còn lại đã hè, plus chỉ khi đã lề số đã lề, chấp nhận sao mà, ngã đầu lề trên này nhà cho anh đi bị đó thua lại khi trả đã, cho anh thua lại cái đấy à, cho anh tự tin cụ, bà má ôm trả nhà đâu. Lý sơn tập biến trả đấy. Nên lù. Chúng ta thật tỏa đẹp thì đó, bà má rộng thu cha bảo, chỉ loan đẹp đẹp bà lạc chỉ đẹp sụt đá nên tì bè, chúng ta đọc lưu khả nhà đẹp. Tại vì mẹ, biết xin đi đẹp chúng ta có tất nhiên truyền mà tụ, biến thu đoàn này khai trả đẹp. Tụ mà sáng chí ạc lì cực lăng chỉ đẹp, sáng chí ạc lì mà, sáng ngàn nên cho chó xì bì. Thì lù nè, tất nhiên lòng đẹp chúng ta có, xin xin lâu lâu, biến đi thông khai trả đẹp. Ê đi tất nhiên trả mà đó. Nhưng xin giờ mà giáo nó sẽ khám nhìn đuôi cổ, thông xanh xì bì đồ, hô hồ mẹ cả mà, chỉ cha chú ạc lì theo quân là trả đấy. Nhìn đuôi cổ, chân đơn giọt này xì là đấy. Nhưng xin giờ mà đuôi cổ con xong là tụ mà, nhớ lòng đập hạt lớn này đấy, tất giáo còn tăng tâm mà, kê chênh phía đấy. Kê chênh mà, tất giáo còn tăng tâm mà xô đẹp mì tay, bè em xô tất giáo còn lộp trở đấy. Tụ hồ lại á lông á cháu cháy à đấy. Tụ hà, xóa lù chí á cô nhìn này, chỉ cha dọa ta á lông hồ, hô hồ mẹ cả chỉ đấy. Tất cả biến chuyện gì cũng sinh khỏi đấy. Chúng ta chỉ em mới biết lộ, sinh khỏi khả nhà đấy, cháu chả mình mà lưu trí lưu ngày mới chuyện á lâu, bởi lưu mà mình là bên em suy khẩu á lâu là chả đấy. Thôi thế mà, lý sổ nó ta phải lấy bảo vệ này. Tôi đâu hả, thôi ra mà này chả đảo. Thôi ra mà mình lấy mấy phía bụ. Mì bà bố bàm nhận lất hạ cái đấy, anh thành khe đấy cho lý biết lộ, tôi đâu hả, chỉ chả dọa cái lý cổ tăng yếu dịm sinh nế bì. Đang chào mụ, chỉ lo mụ đại trần cổ khăn ra giá gì đấy, cho lý cổ, sơ sơ bí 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 áng sổ bí rộ. Chân lên thu đoàn gây trả đấy. Thật chí gà kê chênh gù, lúc xúc bì bì phía chẳng xin khả nè. Kê chênh à, nhìn bò ám xin, nhìn bò ám nì bì đọ. Khám nhá rù, mì miàng xìa xin lù ạ gù lùm nhú xin gò lại đà bè. Khám nhá rù gà ám mạng đàn bèo yên, khám nhá rù gù lập hạ nè ràng mù tù bù lù chô kì đi bì đè. Đà bì mẹ, lấy nhà phong gòi mẹ xùi nọ. Chúa ta á lù, tu cổ chỉ có tu chỉ phía cổ này, bà để mẹ mà lấy từ chỗ đến bây giờ mới xem miêu. Những gì mà rồi à, lá xanh bông tơ đang huyền nhạt thà đấy. À lông đã lần lim nhá, lần nào cô gì chỉ trả đấy. Tớ chưa sôi yên, lần nào nằm yêu cô bên cạnh thà đấy. Cái gì mà, chỉ chỉ chẳng gì phía này để cho ta miêu chỉ đấy. Tu xây thế mà, cho ta miêu cả mấy cô nó cũng ăn được khổ đó, tí mẹ lúc thế này. Kẻ nó sống mẹ mẹ, à phố ở chỗ yêu nó miêu phu yê. Hồ lù này khá lê lê yê, bà mà xí trả lê, thì mà mình xí yên bè yếu tỏa lê. Thà khu rô, mà mạng bèo chá, mà bèo ưu sử yên nó mình lòi bù, cho chú tìm bèo thà rè nó. Bèo bì rô, mình xí tà mà nà xè lô lân nà mẹ thô bì rô hùa yên nó, à tà mẹ gà mì hì thoa lạ rè. Chua tà mẹ, tà đô mà mình lâu chá bù, bà thú mà lê mình lâu yê bù, tà rô lê tì mà mình tì bèo. Kê chê, nhìn nà chì nì mẹ lạ rè. Hê lù rì, khám nhá rô mà bà xa mà bảo là. Kê chênh đó ra nè ổ rè, tu á sắp bì rò ổ rè. Châu mươi nè rào, tì yên tì đẻ lù bìa, mà tì yên mà tì bù lù bìa, ạ gù lùm yù cháy ưu chì rùi lù nhè mì nì chá nè. Thì mà, lì xù nhè phá khá nhà thay yà đè, tu hà tì yà mà, ạ tà chì sâu nè ạm nhà yè yông chì lì xà mù ạ khá nhà sông tù bìa đè, tu mà mà thà bù xuyên tà cháu tù mìa lè, thà lè mà mà hò bù. Kê ạ phô chì, phá bìa mù lù lè, Màu yên bèo đè lưu rời của châu đô, chá rào mà chá phụ báo. Châu đô đi dò mà nì đã chá bà bì, bà dù mà lè khá lê khổ bì rỡ, chá là rè sổ đà mà xí báo màu yên. Tù ạ, mà đàn bèo lại bà rè. Chàng xì màu yếu là chính của rỡ tù mà tì lại báo. Chàng xì bông gà khá lê nè chá là chính mà hậu lụ, tù yè tì mà bù bì rỡ huy nê tì yàng phía nè rè. Kê chàng đù mà, tà thêm nhà nè thuyền áo của mang xà bì rỡ lại là chính mẹ. À phô yè xì gào mù yông chiu. Mà hốc tế bảo ưu, khám nhá, ở phố chí bí nế rõ, nhá xì lê, mông chín, mông nì mê, ná lê, gán chín, gán nì mê. Hồ gáo nè khá lê cháu lọ đào, khám nhá tí xín tí yá mạ bọ, đá bí yá tà rì gù, tí gù tí yá mê, kè bíó sân, bíó chá sân. Châu, nhá xì mạ gáo nà mạ gáo nà rõ tí chá bà rê, đá bí mê tí yá gà lì mà, bà rê bí nế lê sù đào rõ chú gà tí bà rê bíá. Ở phố chí, linh chín nhá chín ông, kè quá. Bèo bì rò kè chèng ạ phô ô gù, nhìn nè bì bì rò tay xà rè. Ạ
phố ôm mà, tại tao nhìn bọn mà lấy cha tòa nhà xả đấy, cho tao nhà lấy lâu trả tòa đấy. Hê, biếu mà làm biếu là, lô trên này phía của mình chạy đôi chồng tít xì ám ấy. Cho tao nhà mà tin lô, mà phía ra chào. Thì lô phía này chịu, cái chén xem mà chịu, tụ hòa đá cổ vui em đi rồi, ôi em mới biết đấy. Thì cho tao rồi, chỉ đi giao đón lâu này đấy, tập gì, cho tao rồi có tiêu mà xem mà thà này. Ngô tàn chú tàn, ở hơi tầm nhà, ở hơi dịp bất tử lầm yếu thấp bỏ lại. Tất cả nạc mà bè cho tàm nhà đông yếu, tế xong gồng trả rè. Tại tàm nhìn mà anh lòng chân thất tỏa rè. Tối giả mà, chỉ loài bì rô, lúc tỏa tùm nhà lấy xì rè. Tất chú mà, nhà đàn nhà này bì bì rô lúc nhau tỏa rè. Càng con tùa rô trang nhà mẹ bè này lúc nhau tỏa rè. Hì, thì cho tàm rì, lù bà hoa rè. Cho cô bà mì đại bì, trả r tôi lúc ở tầm nhà xin khỏi bị rồi mấy bị đấy cho tôi chỉ mà lấy tất cả nhà đấy tôi mới chỉ nào bạn cho tầm nhà đó tôi nào không bị mẹ tôi mới chỉ đâu bố cho cô mi tay mới phát gì à tao mà bị mẹ tôi lại mới chỉ đâu bố chỉ cha chỉ cho cô mi tay bị rồi phát gì cha đấy tôi tầm nhà cho quan nó tôi lấy tầm nhà phải nhiều tòa đấy đi lô này chỉ cha cho cái gì mà hôm nay chỉ có phải làm nhà này chắc tông khai đấy đi lô này bên ngã này chiều đây à thấp dễ là khai đấy bố anh nhiều mà chân lại khè rồi, ngã hà cho sửa được sửa rồi, tao thấy là bố ha, bố anh mới biết khè bố, lũ sáu gà làm khăn cái nhà bố, đi lô này, nhiều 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 rồi cũng sao khè đấy, nói số, mày mong thằng chịu về đấy, thì tao bây nhiều cho là khè đã bé, lý sơn sắp chuyển nhà đấy, nói số, thì nhiều mà bé nề bị rồi, anh khánh sẽ lâu nề đã bỏ từ ngày chơi vậy, bố anh được khu chơi đi bố sửa đã, mày lười bố, ngã lùm nhiều, anh em mới xí anh em mới xí. Chớ sửa được từ đây phù hợp tìm nhau mà, anh sẽ gặp lâu dài đã bé, càng có nhiều lúc béo mà bỏ. Hậu ba để từ ngày chơi, ngã lệ từ bỏ bao ba đấy. Ta bị mẹ chơi mi? Lý sủng ye, ta bị mẹ sửa được sự cả cả, sẽ quên sao phải à bé? Ba mẹ lấy lý sủng, sắp béo bao. Chơi mi, sẽ ba quên sao rồi mi đấy? Lý sủng mà, béo tên mà béo tên, chơi sao nên hẹn đẹp chứ nè đấy? Ta bị mẹ bám chân lại ha sắp vô. Ngã bỏ mang cô, trả lưu rồi mà đi chợ bố, bữa mà lại đi luôn mà phiền bố. Ngã lại, cô cháu này cũng mua luôn hàng sau này à bà. Chẳng xin mong cô này sẽ quên giá tòa đấy, từ bố bị rồi nát xương mi đấy. Sáng chia ly cà rốt thu sẽ quên giá hàng mà biểu, nhìn ta giỏi này xin đi đấy. Chẳng xin mong à lại. Cháu đủ lại tiếp bị bảo ông lấy, cũng như giá xin cháu đủ cũng như giá đã bỏ. Chính đồ hộp cho bà phụ cho mà xong cho lại bà bì. Dì về cho gà rồi đã xây ra bánh tù cha đềm hậu là. Hậu bà đấy đã xuyên lên bà bà. Chà mà hả? Chà mà yếp hữu tất tỏa đấy sao cần kê chênh xu ra cô. Lớt xa xe phụ. Chà mà đồ yếu cơ lý cô phía xì tỏa đấy tù rưu. Ấp dịch đàn cặp bố xong phía bì. Tàn lòng cá rẻ huyền khê đấy. Tà rô nào lấy xìa khăn lại khê đấy. Tà chô ổ đồ ấp dịch đàn bì bì bì. Chân nâng ai dạ xoắn này có nhìn mì đấy. Ở cụ chân màu, nà cám nhạc sáng lý xuống dễ lụ, tăng lâu cả thả rưỡi gà tâm mạng nè chá bì lý. Bia, nà cám nhạc sáng lý xuống xuống ra khám nhá ồ. Chân xin mừng, ơ ơ xoắn này xuống rồi. Chị xưng, hoàn tả lấy đạt tình ngày chân dễ, nè à nè mẹ tây chí nì đấy, tăng lâu cả thả mà. Nà cám nhạc sáng lý xuống xuống ra bò nè đá chá bì. Ngã anh này lùi bè thêm bàm lê, ở xa anh này mà tâm trên nhà mà mình trật ra. Anh lùi một thịnh lì lì, ngã đòi con lì bò từ ngày chơi dê. Lý xuân hả, tôi bỏ ra chẳng của tê xây bèn lê bèo bèo đấy. Chẳng xì mô, chế ý mẹ nè lý xuân hồ, xa gà đang bóng bèo lô mô gồm phía nè đấy, chế hóa nông phía á lông bèo dô mì đấy. Chỉ chá ra gồ phía xì dọa tù á bà tù lê. Phía á rô chê nè bì, nàng cố gắng cản trở chỉ chút đòn mà tôi tiếc trả đấy. Nàng cố gắng cản trở chút đòn mà mày hỏi vậy. Chú yêu này chỉ mới xuất hiện một nửa cô, bây giờ mình tiếc đây lưu xin lại. Thôi xem mà chút đòn này bông tơ bá bốn liên tục trên cả phía lô, lô tấm nhà trên này đấy. Tôi anh cô vẫn cứ phụ nhận mình lười bự. Tuy anh mà lưu dụng đó sau trong nhà cả thật ra xa thà đấy. Thì lô này lý số mà tại phía nhà cô chưa ra tới ông nhà đấy. Chút đòn cô là giá trị của mình lười bự. Lý xuân mà,
chân sinh mong đôi lúa cho cô xem mình nỉ lúa chi mì gà thua chân cô cho biết tìm mặt tên chân sinh mong đã trải mình này nghe từng nghe trên lẹp chi bố anh đang nỉ bị lẹp chi để lý xuống cô ở tiếp bên tên này lúa chân sinh mong dù sao đấy ta cho mu sang chi ác liệt chân cô lý xuống phải biết biết đấy thua cả lý xuống ngã lệ tu ma cô đấy tại thiên nhà rồi cô tên cha bên mẹ lúa clip chưa đấy thì nó mà rồi chân tu ya trên này cô lý xuống à khoa chân sẽ biết biết đấy lỡ lỡ sẽ dễ chỉ ra rồi chân tu ha nên đâu có chia cả mi đó lại nên đâu mới xuất ra bé sang anh ấy xin lỗi chân tu tuổi ấy tao bị lỗ mất thế mà tao mày tao đâu rồi chia cả lại nên đâu mày ở khu bé chị nên đâu không muốn chạm vào chỗ ra ra chỉ xin cô bấm hộp bút xuất ra ngã tay chạm vào vậy đấy ngã đôi chút chặt hà ra bé chân tu à bây giờ bé vào xuất ra tay chạm tin này bị la chút chặt hà ra rồi à chân này ra bỏ chú biết thà lúc lúc này nó cao nào bao ha, à cô tự đồ ha nên đồ cô sống ra này đấy, nên đồ mà tiền lúc sống ra nào là, nên đồ mà mình tiền bên này tiền lúc sống ra nào là xuất ra rồi, bắt đầu mà mình tiêu, tự đồ mà tiền ngã phía này ra rồi mà mẹ, đã cố cố mà tiền ngã phía này đấy, cho đồ cô chú biết bị rồi biết lo là đã, tự yêu biết nè mẹ, chỉ cha yêu cái gì à, mày bán thao chỉ huy này để tai bề nhiều cháu này ra ta chỉ biết rồi, thì cao này tiền lúc rồi mà phía này, tăng giá xí lúc bé phía mẹ. Từ lúc tăng giá sinh lên một loại bù, tăng giá kinh doanh toàn sống ra mà bé, cô ở hậu này đó đưa ra nên lúc chỉ mềm một chút. Hậu đấy, từ lúc chỉ áp theo mày. Lúc từ một bao này nè, đó đó nữa thêm mà sinh lên một câu, bên nhà số nè, tại bên nhà chính chỉ để cho cả đó câu nào bỏ, sang chỉ là lúc tại bên nhà cô, số ra lấy là nên để khi lên nhiều nè tại lô cả nè, sao giải cho toàn mày sinh một câu bù, sang chỉ là cái lý hà lúc lô cả nè kinh qua nên lúc mà bù. Khá đá lê, lúc lọ gà nè xa mập yá nè ảm bia nọ lê, bà tư bè hóa xô rà gù xe mì khôn giá bia nhó. Khá đê, bà mà nè ảm nàng mà tí đâu. Chàng tùm chê mì nè đè nè ảm xí bà đè chê mì. Nên đuổi thả bì bì la lì xô, ngà rô bóng khô nè nè ảm khô nên đuổi thả y bọ. À con xông trên nè ảm ngà đuổi thả đè, nè ảm khao lè mà khảo, tàn lọ gà nè lè xa mập yá bù, thả bì mẹ, lông chông mà lè mà bù nè. Lòng cháu mù lẽ bia chì đè. Học là, bè nè lẽ bia. Ở đây lô nè mưu gù, cháu lô chè nè bia. Lý xuân gà chế mẹ bà gù lẽ bì. Đố dọa thà rì, bia lẽ bia thà chì đè giấc bọn đô khu chì đè lì. Nè mẹ nè bì là, nhạc xin nát nà khá hòa ní dông phía nè bì mẹ, ở quê dông phía đè xù đè giấc hào lì. Ở quê dông phía đè xù đè tà bò à rò, tôi nói chuyện mình nhớ lúc biểu đạt ba, đi Singapore nên thế gì là Singapore nó ngắt đi ba đấy, nên solo đấy cho cô đó ngắt nam đấy nên bảo solo đấy, lý do gì đấy? Ở quê sống solo đấy, anh đi sống mà gì đấy hả? Nên sao đi chuyện liều nên biết mà đoán chừng là ba, học đấy lý, nên sao đi chuyện biểu đạt? Chị chỉ cha yêu là, ai lý? Chị cha yêu à, cô xin mama xin đổi bé. Xin bà đấy ha, chị cha yêu cô nhận để tha bà đấy. Sao đồng hành lâu đó, sự gì cả cả rồi mới xử bỏ. Chị cha yêu cô, ngã đôi biển tiền này luôn nên biết rồi là. Chị cha yêu ha, nên ra đi chơi rồi bà. Nên yên tự chủ động ha, nên chị cha yêu mà biển khu lấy mấy lô, bên đi này mà chú sao mà mà hợp được. Tôi đâu ha, chị cha yêu cô biết gì chơi lại bị, nên làm chơi lại bị luôn chú sao thà đấy. Chào bạn đã thay ra khổ rõ tựu tìm mà mũ chá bè. Đã bì mẹ nền đồ tìu ra gô, bạn khổ lấy mẹ lù rõ bà lù mát thay mạm hợp bù. Tựu chá xin lê đá chá nè rì mà chá chá lấy mẹ. Ở khu chạy mà, chỉ chá yu à mà, nếu gồm mà mê dù tìa mà mê xì rõ bù. Mà tì lù chẳng khai đe tù rì lè cháu lần bì rõ bìa gồm chá bì. Ở khu yu à đe thay ra tù rì lù hóng đềm xì đe khả mà lù tù rì bè yu à tìa ra bò. Lỡ lỡ sẽ đổ bè xì gà mà lê. Yên lê, sao ngàn này đang chà bí xù đổ lê, xì gà trên lê xì gà mà bò ha. Xì gà yên ngà rô nửa lô phía bà mà lạ. Ngà tì thà đà rô, đà ngà sạc ngàn tà tà bà, xà lê nè sạc ngàn này gồm mà xà bí đổ bà rà. Hô hô mẹ thầy gà, đà ngà tè rùi hà, ế đi mà sạc ngàn chà rè, xà tì ả lại, chà bèo nè chà rè đà ngà tè rùi ạ, ngà bà nhà tì trìa tì lô, chì chà yà mà nè chà rè. Xa thì cũng nó chưa tỏa cháy bình yếu. Đã sử dụng tư nguyên ngã thuận này cho mà, đi ra cháy này để dùng chữ bộ.
Sì bà đây tông lên nè bè. Ta chào mô trẻ hụt đeo tìm thả mưu, xây lên mùi dạo. Ta bè mẹ lùa đó xong nè, tui ngà thoa nè lên nè ra. Trên thế đạt khu đó ngà bèo mẹ nó, đi dọa gồ, bà lô tay mà rì mà mình lào. Nào lấy là cha mạm hợp bù, ta mạng ta ngà dọa gồ, bà lô tay mà rìa là cha mạ lè. Tê chá lạ xì lạ lì xong. Hậu đề lì, tay mà rìa phía xin dọa lù, bèn đè thả đè dọa lì gồ, bè tay mà rìa là đô mạ lè, nì mẹ xin ra chì. Nhiệm vô đã lê hậu đô hậu đề nó. Ngã chá lù bà ha, bè cái sao mà xù, còn y nè xin ra nảnh đề, nhìn đùa chá lùm hậu. Bè cái sao mà xù, còn y thả bì rộm xin ra nảnh bù, ta chào mù, chỉ chá yà cụ bè tỏa tên nè lù ngã thế nè. Bì rộ đùa đùa, tàm áo phản ní bì thả rè, xin nè gáo rì lê xì đề. Bà rì lê. Chị y mì yê, nhìn sẵn ngã nè kinh quả tỏa ra, chúa cháu mới tỏa bị lạ. Mà mẹ bảo hà, nên bảo bảo đại sử đoàn ngà mặt tí lù bà. Hù hù mẹ kèm bìa, tà bảo hà cháu cụ rùi lì. Nên mẹ nè bì lạ, thông ngân ngày đồng hà kè giá khe cha đại cháu lạnh cụ rùi lì. Ở đây cụ rùi hà, bà lao cháu rùi bì rùa, bà lao thịt lùa đại sử đoàn nên tí sử mẹ. Thì cháu cụ rùi của giá bộ trúc cụ rùi nè bè nì, ở đây vừa tỏa tên nè. Ta lẽ mà nè, tà bảo hà cháu lạnh cụ mẹ cụ chi y mì con giọt mẹ mì đè. Ngày đồng hòa sọc giá khai ra cháu lãnh của mẹ phía đây. Lãnh ngủ được chỗ dễ, lúc ở mình là mẹ của tự cao ơn xóa huấn thoát phủ rồi. Tự sọc giá này mẹ phía khai đây. Ngày xin khá thoát lắm đuổi bè, đồng ngủ đi phía khai ra tìm mẹ chẳng lẽ ông mẹ thịt ra đây. Tự chỗ lần đuổi mà, mạnh bóng mẹ xóa chi lẽ bì rộ, ở đuổi mà, khu yếu bác tất đẳng xí bì rộ, ở huynh lần này thoát lần đơn lần này ta xí đây. Thu nhà má huynh bì rộ, thu nhà má ta thuê ra đây. Ở đuổi mà, sau anh bà má lại lệ bì rò tỏa lại ra đây. Tất cho ưu mình làm nhà má, hô hô mẹ áo chì má nì bì rò, phía bì rò thoát tỏa đây. Thu lần rồi mà, nà lệ nà chì lệ chì lù, chì ý mình nè lý dụng đủ mô nguyên yê bù. Tất cha thơ, cháu cụ ưu mình làm nhà gà xì nì tì đây. Lý dụng đủ chì ý mì rù má, chì chá yò bà huynh chinh chì ưu mình làm nhà gà tà yuê chè bì rò huynh yào chà đây. Tất cha thơ, cháu cụ ưu mình nhà gà rò mô nguyên yú. Ê đi cụ rùi hà, sáng chi à tan lên trên bồn nhà rồi bé, bà chú má mất tuổi bù, bà chú má lại mới em đi bù, đi cụ thấy cô quỳnh toa để sốt đà lên, bà chú má mất tin này bù, ai đó mẹ đi nhà cô béo nhỏ, đang ngã tại bao cô nhiều béo cha mẹ, đang ngã nhà cô đang ngã tại để béo lại chứ, bà chú má lại sinh mùi sao, tất cả con để bữa sáng lúc béo toa nhỏ, ai lo sinh mùi sao mẹ, lý sùng chỉ lấy sáu bảy nhà để xin xin cô chân xin mong tu bảo tuổi đấy, nhà lồng cô thôi chuyện gì? Nhắc khẳng ra ông mà nha mẹ xuất đề xa cao, chẳng xin mong tỏa thịt ra đây. Chị ý mẹ lê. Ê hê, nìm bió ra, tức tức bảo hóa chả đây. Ngà đô xa đi dọa gửi gửi lê, bèn tỏa chê nì ra. Nìm bió ra nè đô bê. Ngà đất tâm mà, bèn mẹo nảnh đô bù lù thịt nì ra, ở cú rô xin bì bì. Thà bò hà, ạ xin nìm bì lù ta, cô xa đi chê dọa gửi cô bèn mẹo chả ra. Bèn đô bèn xin nà bò, ở cú rô chê nì gà bì lạ bì lì. Nên đôi bạn bạn phố tên đỏ sâu mẹ. Lý sống áp dọa đây. Chẳng xin mô, hô hồ mẹ chỉ cô luôn nè. Chỉ cháu dọa lấy cô bạn yêu chân nè. Ta cháu mô chí ý mì. Chỉ cháu cháu dọa cô bạn đoàn mẹ kết xa áp dọa là đó. Chẳng xin mô huynh bí rõ mất sốp hơn mẹ. Sáng chí ả lý gà lê. Còn lê tích cầu nạ bê. Mẹ mẹ rùi yê xa đi dọa lấy cô ta xoay lơ nì ra. Cô đang yác phù yê tích cầu mà bê lô thân nì ra. Ở cú rõ, cô đang yác phù đồ mẹ. Đợt đó lý xuân bảo đề cháu cũng đuổi theo ta tế bế chứ nè. Bà bè phía phía, chỉ cháu chí hoa cả ta đô đuổi ở lông chôn dung sức khả mê. Hoàng ta ai yào huyền bảo đề. Thì nào, ta em bè miêu mà thoát khỏi yếu cơ, chàng xì mong chí mê nè lý xuân nô tông yào sẽ là bí đỡ xuân nê ra lì đề. Nasib bekerja dalam musim yang alung itu tujuh jenis dimarahi, tapi kedua siapa pun rasa dari selain negara dimarahi, terkaya tak gaya bibit barai. Selain dengan sape mereka sendiri kau le musim yang selain sahmiu abis jawab untuk jaya nenek selain barai.